Thokozani undobe noparafini sizwelana. Kunabantu abaqalekiswayo ngotywala, abakheswayo ngotywala ukuthi asebenzele phantsi, athi abe nemoto itshayise imoto. Uye lo mntu leyo funeka ukuthi kulahlwe eso sibopho ayohlazwe ngebhokhwe. Le bhokhwe le ahlanganise notywala nemithi ethize, ahlanganise notywala nemithi ethize. Lo bhokhwe ingatyiwa, afake ibrandi utywala abuselayo, ahlambe nembuzi, ixhele imbuzi, ahlanjwe phakathi ehlathini, mise nemithi ethize ke. Kulahlwe eso sibopho, kulahlwa lo khesi yenziwa ngabathakathi, ukuthi imali yakhe ayitye utywala, angahambeli entweni, into ezinjalo. Fakola amanzi amnyama lo mntu lowo, ukuthi abe nebhadi, athenge imoto iyatshayisa, asebenzele emva waziwa isibopho ngotywala lo mntu lowo. Ngokuparafini sizokwenza into efunayo 073 730 44 24.